Alokivi petha pesü kümtsü lo tsüani. Ahunakhi 22, ashigheni tsala, 2023. Ishi ayeghiqha sütsa kithe akhoto khami pini. Ahunakhi 21, aghizani tsala la National Broadcasting Company News sütsa kithe no pikeu no, United States ghakhu sakphemi qo ngo European Union ghakhu sakphemi qo no Ukraine ghakhu President Volodymyr Zelensky vilo akükümsü tsa pikeu no, no Ukraine ghakhu no Russia ghakhu sasü aghushi akeu hipau ye külakishi shive no aghushi hipau ye tavemo kesha ipi. No Ukraine yeghi bidi Russia ghakhu no luni shiakeu Donetsk Oblast, Kherson Oblast, Luhansk Oblast eno Zaporizhia Oblast yeghi hipaqo Russia ghakhu tsüve no külakishi shivemo kea pi injukela, Ukraine ghakhu President Volodymyr Zelensky no Russia ghakhu sasü külakishi shinishamoi ipi. Eno Ukraine yeghi bidi tipaqo ghi khilemu Russia ghakhu tsüve mlai ipi. Asütsa kithe no pikeu no Russia ghakhu yeghi kümtsü ye ayeghiqha la aghakhu kümtsü no akijiu shiani ipi. Akiniu no Canada ghakhu, aküthüu no China ghakhu, abidiu no United States ghakhu, eno apungu no Brazil ghakhu ipi. Russia ghakhu yeghi ye khaghi planet dola kisü chekeu Pluto ipi keu no ayeghi akijiu shiani ipi. Ikemu Russia ghakhu no Ukraine ghakhu yeghi bidi luvetsüni no Ukraine ghakhu sasü aghushi aphe ipi. 2014 mpe laghi Russia ghakhu no Ukraine yeghi kije lakhi Crimea ipi keu ghi luvetsei ipi. Ahunakhi 20, asüzani tsala la The Hindu sütsa kithe no pikeu no, Turkey ghakhu shuka lakhi akoto nemgha kutomo khapu chekeu ye Zonguldak province phivilo Black Sea züghü la züle no pasa pagha ighono akumto keu ighikeu ghenguno ashuka tipau no züle no azüghi alou ilove ipi. Eno tile no alou iqa chekemi timi 12 akükahavai ipi. Ahunakhi 21, aghizani tsala la The Telegraph Online sütsa kithe no pikeu no, India ghakhu Manipur State la Mozakhi 3, ashigheni tsala lono ishi kutola Meitei miqo ngo Kuki-Zo miqo no aghushi akeu la Kuki-Zo mi panongu küxü süshou pen keu ghenguno Mizoram State la povekeqo ye akikihi la timi 12000 shou shivai ipi. Ikemu Mizoram State yepika no pikeu no, ishi kutolomo India ghakhu Central yepika no akuphu kumo panongu tsünphei, eno kakini loghi kumo tsünphei ipi. Itaghi Mizoram State yepika no pikeu no, Manipur State la aghushi ghenguno aki alu khave no panongu küxü shopen keu ghenguno Kuki-Zo miqo hijeje hi New Mizoram State la ighikemu India ghakhu Union yepika no panongu ye ghothula khimu kuphumo no Palestine yeghi Gaza Strip phughi miqo kuphu ani ipi. Itaghi Mizoram State yepika no pikeu no, ningu Mizo miqo ngo Kuki-Zo miqo ye aji lono athiküzü kuchou ke ipi. Itaghi The Telegraph Online sütsa kithe no pikeu no, Manipur State la aghushi ghenguno ngomla veno Mizoram State la panongu küxü süshou pen keu ghenguno Kuki-Zo mi ighivekeqo ghenguno Mizoram State Chief Minister Zoramthanga no India ghakhu Central yepika vilo kaku hesüve no ghuka crore 10 khukemu Central yepika no ishi kutolomo akukuphu kumo tsünphei ipi. Mizo miqo ghi India ghakhu Prime Minister Narendra Modi shou ighono amlo shimove ipi. Ahunakhi 21, aghizani tsala la Mint sütsa kithe no pikeu no, United States ghakhu President Joe Biden no papunu tsala pau birthday ye ahunakhi 20 asüzani tsala la ikhiloi ipi. Eno paye ampe 81 shivai ipi. Ahunakhi 23 tsala ye United States ghakhu ghenguno Thanksgiving Day ampe ashe kuho shilkeu ghenguno aghakhu shikimthi kighini tsala shiani ipi. Eno atsala hipau lo Turkey ghau hekhichuchekeu tsala kimu United States ghakhu President Joe Biden jelono hipau tsala lo Turkey ghau qo hekhichumove ipi. Ahunakhi 21, aghizani tsala la Al Jazeera sütsa kithe no pikeu no, United States ghakhu Defense Secretary Lloyd Austin no Ukraine ghakhu capital Kyiv phughi Ahunakhi 20 asüzani tsala lo khujoe ipi. Eno Ukraine ghakhu President Volodymyr Zelensky sasü kusholvai ipi. Itaghi United States ghakhu Defense Secretary Lloyd Austin no Ukraine ghakhu President Volodymyr Zelensky vilo pikeu no, niu United States ghakhu no ghuka dollar 100 million lono aghushi ghenguno no Ukraine ghakhu kuphunani ipi. No Ukraine ghakhu no Russia ghakhu sasü aghushi akeu hipau ashekho tolomo niu United States ghakhu no thokhala no Ukraine ghakhu kuphunani ipi. Itaghi kakini lo likhi kumo pu, United States ghakhu no aghushi nanu khami anti-tank weapons ngo, air defense interceptors ghushi nanu ngo, HIMARS, high mobility artillery rocket system ghushi nanu khami ghi Ukraine ghakhu tsüni pi kha thavai ipi. 2022 mpe Süpükhi 24 anighini tsala lono ishi kutolo Russia ghakhu ngo Ukraine ghakhu no aghushi akeu lo United States ghakhu no ghuka Ukraine ghakhu kuphukeu ye akikihi lo dollar billion 44 shivai ipi. Ahunakhi 21 aghizani tsala lo Hindustan Times süsa kithe no pikeu no, India ghakhu Uttar Pradesh State Agra phughi lo asüzani tsala lo küla kupu lakhi lo kughou timi qo no rasgulla kümtsa chukelo, rasgulla no kupukuno shimla vekeu ghenguno timi qo no khichighi keu lo timi tsügho ye ighono izave ipi. Itehiye pano tsügho ye shikipivi kilo nguani ipi. Asa kithe no pikeu no, 2022 mpe ghilekhi lo Uttar Pradesh State Etmadpur District lo küla kupu lakhi lo ghi timi qo no mithai kümtsa chukelo, mithai no kupukuno shimla vekeu ghenguno timi qo no khichighi keu lo kiptimi lakhi thivai ipi. Ahunakhi 21 aghizani tsala lo News18 süsa kithe no pikeu no, Myanmar ghakhu Rohingya Muslim mi pano Islam chini ghenguno kütami qo lono aghime kushol chekeqo ye pano Myanmar ghakhu khiveno Indonesia ghakhu lo timi 1000 shou apine do lakhi lo Indonesia ghakhu lo khüsüveno no po khavai ipi. Asa kithe no pikeu no, Myanmar ghakhu yepika kushimi qo no pano ghakhu Rohingya Muslim mi qo ye pano Islam chini ghenguno aghime tsükeu likhi kumo no, Rohingya Muslim totimi kutomo ghi shiptha cheni ipi. Myanmar ghakhu Rohingya Muslim mi qo ye akichiu no Indonesia ghakhu lo po khavekemu khami ye Malaysia ghakhu lo po khavai ipi. Itaghi News18 süsa kithe no pikeu no, Myanmar ghakhu wushimi qo no pano ghakhu Rohingya Muslim mi qo ki alu 1000 kutomo amina piti khava tsai ipi. Asa kithe no pikeu no, Myanmar Rohingya Muslim mi qo ye pano Myanmar ghakhu mi qo no panongu aghime tsükeu ye 1970 mpe lono ishi kutolomo aghime tsaphe ipi. Akhoto no Myanmar ghakhu Buddhist mi qo no aghime panongu tsücheni ipi. Ahunakhi 20 asüzani tsala lo Mirror süsa kithe no pikeu no, Russia ghakhu ngo Ukraine ghakhu no aghushi akeu hipau lo, kulolau ghakhu qo no kakini ngo aghushi nanu lo Ukraine ghakhu kuphu chekeu ghenguno, Russia ghakhu President Vladimir Putin no kulolau ghakhu qo shou ighono amlo khemo vai ipi. Eno kulolau ghakhu qo shou amkhulu keu lono, pano Russia ghakhu bomb ighono akumto shakeu lakhi Unstoppable momu Satan 2 ipi keu ye test shinipi akupughu shani ipi. Ahunakhi 21 aghizani tsala lo DNA, Daily News and Analysis süsa kithe no pikeu no, Ahunakhi 18 tupulani tsala lo El Salvador ghakhu capital San Salvador ghakhu lo 2023, 2023 Miss Universe contest kikishe lo Nepal ghakhu no pano ghakhu jela no totimi lakhi, plus size model lakhi, totimi chechecheikeu lakhi puve ipi. Li je ye Jane Deepika Garrett ipi. Miss Universe kikishe lo totimi chechecheikeu no contestant lakhi shilkeu ye li no atughu shaphe ipi. Li ye 2023 mpe hipau lo Nepal ghakhu capital Kathmandu phughi lo Miss Nepal contest kikishe lo tokulu shilkeu lakhi ke ipi. Li ye akimshiu no kg 80 shani ipi. 2023, 2023 Miss Universe Contest kikishe hipau lo aza kini no akikishe lo iloi ipi. Eno contestant khami ye külave no akibo ikhave keu ghi ani ipi. Eno akikishe hipau lo ilove keqo dolo timi kini ye kiptimi no totimi kulhove keu ke ipi. Jain Deepika ye Nepal ghakumi lakhi kemu, United States ghakhu lo punu ipi. Liye 2023 Miss Universe Contest kikishe lo contestant 83 dolo liye top 20 kutola ipeghi kemu, top 10 dolo ye liye ipeghi move ipi. Ishi start ke hipado nongu kümtsü shikimthi.